Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene yakoti yakulibaji kuti usaluka tafika soto pano ticheze pa programu ija yakulinji nkhani zake zimenezi zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno timakhala alendo osiyanasiyana palaini komanso mstudio ndi nkhani yake lero ndiyokhudza bungwe la MEDEF lomwe pakati palikhala kudziwika ndi dzina lachero kuti NIF. Bungwe limene lapeza lapanga loss yokwana 1.4 billion kwacha ngakhale kuti chaka chachuma sichinathe. Ndiye tikufuna timve kodi chikuvuna chani kumeneko komanso kuti bungwe ngati limeneli likufunika lidziyendetsedwa motani. Tikhaenda alendo osiyanasiyana. Innocent Mphongolo wati tili naye mstudio muno. Innocent, mawu abwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka tilinso ndi katswiri pa nkhani zachuma Amervin Banda. Bwana Banda, mawu abwino wadzuka bwanji? Tadzuka ndithu komanso tili ndi Moses Mkandawire amene amathirirapo ndi amanga pa nkhani zokhudza kayendetsedwe ka dziko miyoyo ya anthu. Mkandawire, mawu abwino tikulandireni ndithu ku programu yakulinji. Zikomo wadzuka bwanji Amalawi wonse kumene ali. Amenewotu ndiyesa kuti adzuka. Tiyambe ndi Innocent, nkhani yamba bwanji ndipo yadziwika motani? Tinene apa kuti zadziwika nyumba ya malamulo yauzidwa kuti bungwe limeneli la MEDEF limene mbuyo muli madzuka NIF limeneli pakutha pa 6 months imene yakhala ikugwira ntchito yapanga loss sinapeze phindu kwenikweni. Nkhani imeneyi yabwera pamenenso mbuyomu mabungwe ngati omwewo chifukwa tiyakumbutsa Malawi kuti apano tikutchedwa MEDEF, mbuyo muso linadzatchedwapo MEDEF, linadzatchedwa NIF, anthu ena kunali YEDEF, amasintha mayina depending ndi boma limene lilipo nthawi imeneyo. So tikayang'ana mbuyomu I think 2022 anapanga loss, 2021 if I'm not wrong, 2023 anapanga loss. So ndi bungwe linena kuti limapanga loss kawiri ntchito zimene zimapanga malosi. Panopa kuti chifukwa chimene apangira losi ndi chani? Afotokoza kuti pali kusabweza ngongole kumene kwapangitsa kuti asapeze phindu. Komanso mbuyo mwa mapereka zipangizo za ulimi, fetereza ndi zina anagula zipangizo zimenezo mwina sizinasamalidwe bwino, zina zaonongeka. Komabe tikabwerera mbuyo pang'ono asanayambe yogawa zipangizo za ulimi ya ngongole yomwe I think mbuyo mosemo akhala akumapeza kuti akupereka ngongole zija akukanika kutolera, akukanika kubweza, mwina akuyenda mosalambalala Elvis. Zonena kuti inu ndi ine mwina tikhoza kuyima pano kuti it has been difficult mwina ine kuti mutenge loan ya NIF. Zimakhala zovuta kwambiri kuti mutenge mwina loan ya MEDEF. Anthu amene mwina ali ndi kuthekera kuti akhoza kubweza maloni amenewo kumakhala kovuta kwambiri. Mbuyo muka kuti mwina munthu atenge ngongole imeneyo umboni wake umayenera udzerebe ku chipani. Kodi mumapanga chani ku chipani? Inu ndi athu kapena si athu? Ngati musali athu ngongole imene simutenga. Nawo anthu ajaso akatenga ngongole zija sitikudziwa kuti amauza nazo tani kuti ayi inu ngongole tangokupatsani mwina simukuyenera kubweza chifukwa inu ndinu achipani. So most of the times pakakhala kusintha kwa maboma ndi pamene timamva kuti ayi takanika kutolera ngongole, anzathu aja amapanga zakuti, anzathu aja amapanga zakuti. So ikuoneka kuti ngongole iyi imakhala built on politics. Elvis, it's rare mabungwe obwereketsa ndalama kumapanga malosi. It's rare chifukwa amayikapo timati chani interest. Zikole ndi zina. Sure. Chabwino, tathokoza Innocent chifukwa cha introduction imeneyo. Tipite kwa Amervin Banda. Kodi MEDEF imahanga ti bank structure yake ndiyotani, komanso mabungwe ngati amenewa ndofunikira pakayendetsedwe ka dziko kapena kayendetsedwe ka chuma cha dziko? Maiko ena zilimo, tatiyambirani mautero. Zikomo kwambiri Elvis kufusa limenelo. Ineyo okuyankha Malawi ingati kunena kuti
bungwe ngati limene lili tikumbukire kuti inapangidwa established by presidential decree. President anangodzuka tsiku limenelo kuyang'ana chuma mene chinkaendera nthawi imeneyo 2005 ndikunena kuti kuyenera kukhala thumba limene lili loti lisithandiza anthu. And tikumbukireso chinthu china iyo kuti bungwe limene lili ndi bungwe lokuti libe malamulo okhazikika, sili backed by act ina iliyonse ya parliament kapena kulibe soma regulations ena aliwonse oyendetsera ndondomeko, kuchifukwa chokuti chinthu kuyang'ana papa chachikulu ndiyo kuti izi ndi ndalama za Malawi. And ndalama za Malawi nthawi zambiri anthu amanena zokuti ndi ndalama zopanda mwini. So ndalama ikakhala yopanda mwini pamakhala povuta kuti pakhale timaticha accountability abanda amenewo ndithu ayamba kufotokoza nkhani zawo pamenepo kuti ayi pitirizani ndithu munatithawa palaini. Hello, pamakhala timati ma fiduciary responsibilities zimene zimatengera kuti ndalama zija samangowonongeka pamene pakhale njira zokuti tionesese kuti aini ake andalamawo akuchita kuphindu. Ndi amene anayambira Innocent program iyi zikuoneka kuti Malawi weni aini akewo phindu samalipeze for the company ikupanga mlofi almost chaka ndi chaka. Chabwino ine nimafuna ndiyankha kuti kwina aliko mabungwe ngati awawa maeconomies ena aliko mabungwe ngati amene wawa amakhalapo ndithu chifukwa chokuti tikayang'ana economy ija pamakhala anthu ena kuti sakhala ndi kuthekera kokapeza ndalama kumabanki. Ifa kumabanki kuja kumakhala ma requirements ukuti anthu ena samatha kuwafikilisa. Tiperekeso chitsanzo china chokuti kuli malo ena kuti mabanki atisafika m'midzi mweni muja. So chifukwa kuti boma ili ngati enterprise yokuti imatofikira midzi kwina kulikonse mu dziko lonse amanena kuti iyayi ife titengepo gawo anthu tizapasa zipangizo zokuti miyoyo yawo izitha kupita pasogolo. Chifukwa tikumbukire kuti zimene ziliso mu malamulo athu akulu constitution ija tikayang'ana section 13 tikayang'ana 29 ndi 30 imakambaso zonsezi zokuti anthu ayenera ndikukhala ndikuthekera kuti azitha kupanga chuma kupanga contributiso ku chuma cha dziko. So imene imakhala ngati njira ina yopanga operationalize zinthu ngati zimene zozo. Chabwino amkandawire nkhani tu ndi zimenezi 1.4 billion kwacha loss. Muyamba bwanji nkhani? Ine ndinene kuti wanu ndigwirizane nawo azinzanga onse amene ayankhula apa kuti program yokhala ndi maloni mu dziko ndi program yofunikira kwambiri. Ndipo chimenecho tiyayamikira anzathu aboma maboma onse amene akhalapo kuti pakhale program ngati imeneyi. Chifukwa program imeneyi imene aneneraso azinzangawo ndionena kuti imafikira yenera kufikira wina aliyense Malawi kunoko kunsanji chitipa mchinji likoma. Chifukwa mwambirimu ukapeza kuti mabanki safikako anthu ambiri sangathe kutenga maloni kuchokera mmabanki. Chifukwa chake boma lina lililonse si Malawi yokha, boma lina lililonse limaita zinthu kazimene. Chachitatu nchonena kuti tiyenera kumvetsa wina aliyense kayakhale wandale asakhale wandale kuti ndalama zimenezi pachizungu timati taxpayers money ndalama za Malawi. Ndiye vuto limene lilipo limakhala kuti timatenga ndalama zimenezi ngati ndalama za ulere, ngati ndalama za chipani, kachikhale chipani cha kongresi, kachikhale chipani cha DPP, kachikhale chipani cha Ford, ka UTM. Ayi zisakhale choncho chifukwa ndalamazi ndi ndalama za Amalawi taxpayers. Wina aliyense kayakhale wachipani asakhale wachipani akuchita contribute ku msonkho wake kuti ndalama imene ikhalepo. Cha nambala 4 nchoti tidziwe kuti ndalama imene iyenera kufikira munthu amene sakutha kuthera, amene tanenaja anthu amamidzi makamaka achinyamata, kachiwiri azimayi. Ndi anthu ofunikira kwambiri kuti atenge nawo ndalama imeneyi apange mabizinesi awo osiyana-siyana. Zisatengere munthu kuti achite belong kuchipani. Koma wina aliyense Malawi akakhala kuti for example pena mapangira maiko wena kaya ku Zambia ku Tanzania ku Kenya
amachita create amati ma cooperatives you know achinyamata ma cooperatives azimayi ma cooperatives atenge maloniwa nalima tomato kaya anyezi kaya china chilichonse chimene angathe kugulisa kuti apeze phindu komanso tidziwe kuti ndalama iyi tikatenga sife tokha titenge ndalama iyi tigwise ntchito ipeze phindu kuti tikabweze kuti anzathu ena amene sanatenge nthawi iyi nawonso azimpata kuzatengera ndalama imeneyi. Vuto ndili chatalinena kuti wena amatenga ndalama zimene zingati zachipani chifukwa chake mwina zitsogoleri osiyana-siyana azipani amatenga anthu awo ma supporters tatiye tikatenge maloni ku nifi tatiye tikatenge maloni ku medefu dzina kaya nifi ka medefi kaya yedefi ilibe ntchito dzina chachikulu nchonena kuti ndalama iyi ndiyoti ithandizira Malawi kuti dziko lipite patsogolo. Chabwino tipitekaye kwa mtolankhani wathu apa kudwa wa Mphatso Mbang'ombe timve kuti Malawi kumenekwa kuti bwanji pa nkhani yakayendetsedwe ka bungwe limeneli la MEDEF kuti likulephera kupanga phindu kumeneko. Mphatso Mbang'ombe wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya nzathu ku Blantyre kwacha bwanji. Kwachanso tunkhani ndi imeneyo. Chezani ndi anthu kumeneko timve kuti maganizo awo ngotani. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna ayikirepo ndithunde manga pa nkhani imeneyi. Choyambirira akulu tatuzani dzina lanu. Ine dzina langa ndine Gift Kadzola kapena kuti Fripa la Lojera. Chabwino akulu tadzimvera limodzi pano pa kunena kuti bungwe la nifi lapangaso laluza ndalama zoposa 1.4 million 1.4 billion mwezi ndiye inu ngati mmodzi amene zamvera limodzi pano maganizo anu ndi otani? Mukuona kuti ngongole zimene zipitire kuperekedwa kapenayi? Ine maganizo anga ndiona ngati ngongole zimene zisime chifukwa choti sizipitirira anthu enieni ofunika apindulidwe chifukwa choti ndalama zimene zioneka kuti zimakhala ngati za ndale boma la bweralo limafuna kuti anthu ake adyerere. Nde naona kuti kulibwino kuti ndalama zimenezo asapitirizenso kugawa chifukwa taonani miyezi 1.4 billion ni ndalama zambiri zomwe zangoonongeka pachabe. Nde mapeto ake anthu amakhalabe adula misonkho yokwera koma osapeza phindu ene anthu ofuna apindule. Nde kulibwino kuti bungwe limeneli lisiye kupeka ndalama kwana chifukwa lumapatsa anthu andale okhaokha. Chabwino nanga ngati chabwino patakhala kuti lipitirire mukuona kuti pakhoza kukhala pakhale njira zanji zoti zithandizire kunena kuti mwina ngongole zizifikira anthu ofunikira komanso kubweza kuzikhalapo inuyo ngati nzika zikoni mukuona kuti atapanga chani? Ngati afuna apitirire nde kuti pazikhala dongosolo leniweni kuti munthu akapanda obweza azilandidwa katundu wake kuti azilandidwa katundu kuti akhale minthu mazi obweza chani ngongoleyo. Koma akangopereka kuti ayi basi ndamana kupatsani osabweza ngongole nde kuti palibe nde kuti apatse khomo ndalama zimenezozo chifukwa choti ndalama zenu zaulere sizobwezaso ayi. Chabwino ndi mmene ndachezera ndi Akadzola amene napeza kuno kumponera mboma la Dowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Inunso Mbang'ombe Innocent, kodi ndalama zimenezi akamapereka tikudziwa kuti amayang'ana kuti munthu ali ndi ma skill set anji kapena ali ndi kuthekera kotani kuti athe kupanga ka manage ka business kena kache kupeza kuti ayi wamapanga phindu obweza amayang'anira chani? Inde makambapo za ndale koma kupatula zimenezo palipo zina zimene maona kuti amayang'anira akamapereka ndalama kapena amangogawa basi? Palitu ndondomeko zimene anthu amatsata kuti alandire ndalama zimenezi. Amayenera alembe business plan koma amadziwa kuti ngongole zimapanga target anthu amene akupanga ma business ang'ono. So business plan yo amakhulupirira kuti anthu omwina sikuti anapita patali kwambiri ndi skulu amangofuna a simple business plan. Ndi akapanga that simple business plan amapanga present kumene kujaku kangopanga zimene zija mwina ndi kuyang'ana kuti amakhala kuti afumu asayinira atani anthu aja amatha kulandira ngongole. Anayika ndondomeko zimene ukaziona pamaso ndi ndondomeko zimene ukhozola ndi ndondomeko zabwinobwino zimwe zimayenda amene zimene akuyendera komano behind the scenes I think palika element kena kake kamene mwina ndika laxity in terms of anthu uno amene amapanga managing ngongolezo. I think it's deliberate kuti mwina amapanga that route kuti mwina anthu asamve kwa kweni kutsogolo kukungokhala face saver aoneke kuti anapanga apply navomereza
komano atakhala kuti mwina amayika ma business plan aja pa chilungamo pongonena kuti wahuwa yawo iyi amphongolo yawo iyi abanda yawo iyi kaya amkandawire business plan yawo ndi kuyang'ana ma business plan amene ali okuti awawa mwina ndi aphindu very tangible. I think bwezi mwina tikumakamba zinthu zosiyana komano sa element ya business plan ikuoneka ngati simayang'anidwa kwambiri. I think pali zinthu zina zimene zimayang'anidwa kwambiri kuposa element ya business plan. Abanda boma nde likupitiriza umayita inject ndalama kumeneko nkhani iyi akuti panaperekedwa mbuyo panaperekedwa about 137 billion kwacha yoti igwiritsidwe ntchito kumeneko ngati injection of some sort mmene amachitira ngati wade maikuti kuti zavuta kankabela kuti zingati zimenezozo komano akuyika ndalama koma akupanga malosi economically zikupanga sense zimenezi ndikuti palibe chimene chikuchitika atadenda kudedera. Sikomo kwambiri Elvis. Iyi ndi bungwe lija lokuti limakhala timati muchizungu political appeasement. Chifukwa chokuti tikayang'ana economic sense, I think Innocent wapangapo tachi kuti sikukhala business plan. Chifukwa chokuti ifeyo ngati amalawi ndalama zija tikazitenga timaziona ngati kuti phindu lake lenileni palibe. Chifukwa chokuti ndalama zimene zizi zimayenera zipange add value mu economy yathu inoyi tingotenga ulopa zaka 5 zapitazi ndi economy yokuti yakhala isakuyenda bwino. So chiyembekezo nchokuti amalawi aja tikapasa ndalama zimene zizi amayenera apite kuti akapange phindu lokuti iwo akathisu kulemba ntchito anthu ena kuti dziko lizipita msogolo, anthu azitha kulipira misonkho, anthu azitha kukhala chakudya, anthu azitha kupanga production. Ifolo tikayang'ana nkhani ya production kuyang'ana olo history ya program imeneyi si kupanga phindu lina lililonse ku economy yathu at large. Tikati kunena chani zimene zizi kuyambira olo 2021 kufika panopa bungwe limene lili kakhala likulandira ndalama zopyola muyeso every single year ndalama zijankumakwera economically sizimapanga make sense. Kumakhala ma target iwaja ngati tingopereka for example nifi anapasidwa target ya 85% collection rate kupesika kuti pokutha boma lapitali ndalama zimene zonse zinafike mulingo umenewo zinangopyola kwa hafu pang'ono kuti anthu zokuti ngati simukufika milongo imeneyo ifaso kumakaso maujene ena ma metrics ena management yako yang'ana timati portfolio at risk ndazinzachi zinthu zimene zizi tikaziyang'ana boma limene lili sindi institution imene simakwaniritsa zimene zizi. So zimafunika kuti pamene popo ngati mufuna chipite patsogolo tizingolanjira ma injection. Now ma injection amene akaperekedwa kumene koko ngati anthu amene mukuwapasa ngongolewo sakugwiritsa ntchito ngongolewo mopindula komanso ngati iwonso kumene koko ma business plan awo sali otukula economy. Ndichifukwa chake mafunika kuti chaka ndi chaka muzingowapasa ndalama kapena anthu ena zilandira ndalama fota anthu aja kuthekera kobweza ndalama zija amapezeka kuti alibe. Chifukwa letse ena atenga ndalama zija akuza ndikuti afuna alime munda yeti ndalama zija zitenga akalipirira ma school fees yana. Chiyembekezo chanu chokuti anthu abweza ndalama nchochepa olatakhala kuti ena alipa koma mwina chimanga chichachisunga nyumba wadikira nthawi inake mwina kukhale kuli njala kuti adzagulitse zikutanthauza kuti zimene zonse zikupanga so collection rate ya bungwe lomwelo limene likufunika kutenga ndalama zonsezi. That's why koyambirira kuja tinayamba kunena kuti bungwe limene lili linalibe malamulo enieni okhazikika. Chifukwa mukayika bungwe limene lili lokuti ndalama za anthu zingatha kukhala pa chiopsezo mafunika muikepo mfanamira zogwirika bwinobwino ma regulations kapena act of parliament yoti zitha kupanga guide kuti ndalama zimene zili ngati sizikupangidwa collect kapena sizigwiritsidwa ntchito bwino ndi anthu obwerekawo mafunika kuti paine okhala ma procedures oti ayenera kugwira ntchito pati kumbukira kuti ndalama zimene zizi ni za ma taxpayers endiso cholinga chake choyambirira chinakhala pa section ya mu constitution ya mu section 13E yoti ipange promote rural life kuti anthu azokuti ndalama zimene zizi zimene zipite kwa anthu osaukitsitsa kumene tikayang'anaso kulibe imene iya anthu osaukitsitsa mdziko lathu linoli anthu enaso amakhalaso kuti minaso alibe kuthekera kuti ndalama akazilandira azigwiritse ntchito kuti asinthe miyoyo yawo komanso asinthe chuma chathu. Yabwino tipite kaye ku Zomba. Jason Malowa wakonzeka. Jason mawa bwino wadzuka bwanji? Mawa bwino wadzuka bwanji Blantyre? Yeah, kuno tadzuka ndithu.
nili pa street pa Zomba Zero ndakumana ndi abambo amodzi ayankhula mmawa uno kuti apereke maganizo awo pa nkhani yomwe tina ndi kumene mmakhala. Ndine James Kadangwe ndimakhala kuzomba kwa mpunga. Nkhani imeneyi yanifi pa boma lapitali machidwa kuti nifi panopa ndi medisi sikupanga phindu, maganizo anu ndotani? Maganizo anga ndina kuti bungwe limene limapindula anthu ochepa kulisiya chiganizo chimene boma linapanga kunalithandiza anthu ambirimbiri. Kwambiri thandiza anthu okhawo amene ali related ndi anthu andale. Nde sindikuona chifukwa choti bungwe limene lipitirire. Ndithu. Simakukuzani bwanji ngati mmodzi amene mukanafuna mudathandizidwa ndi bungwe limene lanifi? Zima ndikhuza kwambiri pokhala kuti ndine mzika ndina kupindula nayo program imeneyi. Zima ndikhuza mwayi woti ndipeze ndalama ngongole imene sindifikira. Taisopanga magulu olupita pawekha munthu usizitheka. Pamene anthu amene lete ndi andale savutika. Ndi zimakhala zondipweteka kwambiri kuti umphango kuweteka kuti ndikatha kuchepetsa potenga ngongole imene mwa access ndilibe. Dzina lije komwe mmakhala? James Kadangwe kwa mpunga kuzomba kuno. Tamaliza motero ndi akadangwe akwa mpunga kuzomba kuchokera kuno kuzomba ndine Jason Malowa. Itathokoza kwambiri. Tipite kwa Moses Nkandawire. Ankandawire ena anena kuti bwina bungwe limene likuyenera dziyendetsedwa ngati banki kapena boma lichoke m'manja mwa boma dziyendetsa anthu ena apadera kuti mwina make pakhale seriousness. Ankandawire nkhani imeneyo mmaimva botani? choyambirira ndi chicheta chinena kale kunena kuti tonsefe tidziwe kuti ndalama zimene si ndalama zaulere ndi ndalama za boma, taxpayers money. Ndi wina aliyense akhale serious, akhale police officer wanzake kuti akatenga loan imeneyi ikhale loan yoti akagwiritsa ntchito akabweze kuti venaso atekeko. Aliyense wotenga wopereka akakhala ndi mfundo imeneyo ndikhulupirira zinthu zitha kusintha. Chachiwiri ndi chicheta anena anzanga kuna kuti tiyike malamulo ndondomeko zake bwinobwino. Tikakhala kuti malamulo ake ndi ndondomeko zake tikuzipasa ulemu ndikhulupirira kuti vuto limeneli litha kuchepa. Chachitatu nchonena kuti anzathu andale chonde nthawi yakwana tsopano tisatengere izi kuti nzachipani chakuti tikatenge masupporters athu tatiye tikatenge maloni ukuku tisabweze spirit imeneyo tisiye titenge kuti wina aliyense amene atapange zimenezozo timmange pakhale ma enforcement mechanisms zitha kutithandiza kwambiri. Ndikunenera choncho chifukwa chani nchonena kuti ngakhale tinene kuti apange ngauti koma ngati spirit ngati attitude ngati behavior yathu sisintha zinthu vuto lili likhalapo be mpaka na kutsogolo. Chimene tiyenera kudziwa nchonena kuti program ngati imeneyi ndiofunikira ansa ndoti yes ndiofunikira. Ndondomeko yake tingapange motani ndi mfundo zimene tikuperekazi. Komanso tithandizane ndi anzathu ma universities kapena ma think tank groups kunena kuti tingapange motani to improve system kapena structure ya program ngati imeneyi. Ndikhulupirira kuti zitha kutithandiza kwambiri chifukwa mbuyo kupeza kuti mwina kapena system ngati imeneyo palibepo. Ma universities, ma think tank, ma civil society nthawi yakwana tsopano tithandizane chifukwa ndalama izi dziko ndi lathu, ndalamazi ndi zathu, ndi ndalama za msoko zithandiza chinyamata. Titengera chinyamata ambiri amene abwezedwa ku South Africa ko ndi nthawi ngati panopa ma skills knowledge imene ayipeza ku South Africa ena akatenga maloni ku medefu itha kuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko ili linolo chifukwa tisangowasira nyamata nkungu apitisa m'mamidzi pamene ena apezako ka knowledge kena ndikena kumaiko ngati ya ku South Africa ko koma tiatengera nyamata aja kuti asangokhala munthu pa yeyekha koma ikhale cooperative akhale poteni tapanga ni program mukhalepo twete ni program kuti nafeso tikamalondola ndalama zimene zijazo tisangolondola pa munthu mmodzi koma tizilondola kuti ndika group aka tizichita somonita ndithu bwinobwino kuti group limene limene linatengera ndalama kuti kupanga motani tikapanga maprogram tikapanga zinthu kazimenezi nikhulupirira kuti dzikoli litha kusintha zaka 5 zaka 10 zobwera zimene anenera anzanga boma likufunika misonkhano
program ngati imene itha kuthandizira kuti misonkho ibwere, koma program ikufunika kuchita create employment. Program ngati imeneyi ithandizanso kwambiri kuti achinyamata azimayi akhale employed in a number of areas mumidzimu ndi urban areas. Nikhulupirira kuti dziko lathu litha kusintha. Taonerapo Tanzania, taonerapo Kenya, taonerapo maiko ena woti program ngati zimenezi zathandizira kwambiri achinyamata azimayi. Tatiye na Malawi tisinthe, nthawi yakwana tsopano tione tichikonde dziko lathu, tisangokonda chipati chimodzi koma dziko lonse la Malawi kuti lifike penapati. Abanda tatipasani chithunzithunzi cha mmene makampani ndi nthambi za boma amagwirira ntchito mdziko muno. Zimaoneka kuti ndi ochepa amene amapanga phindu. Inu mmakonda ma statistics, mmatchula ma percentage yanu. Kodi ku Malawi kuno boma likuyendera mbiziyendetsa makampani ndi mabungwe amene akuyenera kupanga phindu, kapena boma litingochokapo kaye apange anthu ena amene zinachitikira mbuyo muja kuti panali pressure kalekale achina IMF, World Bank kupanga pressurize boma la Malawi ayipangani privatize makampani ena amene kuti boma inagulitsa, koma tikamva tikafufuza bwe timamva kuti inali pressure chokera kwa IMF ndi World Bank anachita pressurize boma kuti ayitigulitsani tapangani privatize izi zikuvutani kuyendetsa. Ndipo pamene anapanga privatize makampani ambiri aja nkupezeka kuti imene anakana imene anakaniza kuti sapanga privatize ndi ADMAC yokha. This is according to President wachiwiri wakuda wa dziko lino Abakili Muluzi anayankhula pa interview ina kuti anthu amangoona kuti ife tinakusitidagulitse, it was pressure from IMF and World Bank. Boma la Malawi likuyenera lidziyendetsa nthambi ngati izi, makampani ngati awa, kapena ayi, in your opinion Abanda? Zikomo kwambiri Elvis. So limenelo ndilofunikira kwambiri. Tikumbukire kuti ndithu kunali ma structural adjustment programs ena anapangisa kuti boma ligulise makampani ambirimbiri enaso anali moja manja mwa Press Trust nthawi manager inali ya boma anagulitsidwa ambirimbiri. Komano chinthu chofunikira kumvetsetsa ndichokuti dziko lathuli ndi dziko la anthu ambiri okuti siwochita bwino. So limatengera kuti boma lija li athandizireko, which is chinthu choyipa chifukwa chokuti anthu onse amakhala dependent kuti boma limathandiza. Now makampani alipo ena, chifukwa makampani tikangoti makampani tikumbukire kuti makampani wa alipo siyana pali ma commercial entities, pali ma regulator, lena wote ali subvented ngati ma universities. So tikanena kuti boma ligulise lisakhale ndi makampani zotanthazo zokuti nde kuti boma ine ndikufuna amene amayenera adzipereka kena kake mwandiva opanga amene ona amene ndi yes. Komanso tikayang'ana ma commercial entities, I think it would be a fallacy kuti tingopanga generalize kunena kuti iyayi chifukwa kuti anthu osapanga phindu. Pa makampani osapanga phindu pa zifukwa zawo zosiyana. For example mapereka ADMAC ija ili ndi dual policy dual mandate yoti kwina kumakhala kuti apange social function. Popanda social function ADMAC imapanga phindu, koma ifo kuti pamakhala social function ADMAC ija imaoneka ngati sikupanga phindu. Ifo tikamayang'ana mabuku aja sitimagawa pa half, timayang'ana mbali zonse kuti tikaonkhetsera. So chifukwa kuti dziko lathu linoli anthu ambiri timanena kuti ndi rent seekers, anthu okuti amaziyang'anira okha sayang'ana kuti dziko lili kuyenda bwanji. Kono makampani athu asamayenda so bwinobwino, komanso oyendesaso makampani amene wawa chifukwa kuti nthawi zambiri kumakhala high turnover rate of skills. Zikutanthauza zokuti munthu ngati wagwira ntchito zaka 5 boma la sintha, iwe wopezeka kuti akuchotsapo ntchito abweretsapo munthu wina kuti ntchito yosamaiziwa nikuyambiraso koyambira. Timakhala ngati kuti chinthu chija ulu chikakhala chikuyenda bwino ulu kuti mwina nthawi inake chambo panga stabilize timachipanga so destabilize chokha chifukwa cha mapolicies athu ena amakhalira ndi nkhani za ndale. So kuyang'ana chinthu ngati chimene chocho chimapereka chiopsezo kuti makampani amene wawa amakhala ngati sakupereka phindu. Komanso kuli makampani ena okuti iwowo akanatha kuphatikizidwa ndi makampani ena kuti tikaonkhetsera pamodzi timati amalgamation mu chizungu. Angati makhala kuti akupanga phindu chifukwa mwachitsanzo ngati Cannabis Regulatory Authority uje bungwe limene lichali ndilopanda phindu pa dziko lathu linoli. Chifukwa chokuti titati tiyang'ane sisi tinakamba kwa uje ma 2020 moja kuti ayi
chambachi chili ndi kuthekera kuti chingatibweresa change mu economy yathu, yet fast forward tikuona kuti zimene zisizo kutheka. Tikanatha kungoitenga imene chakuiphatikiza ndi aja pesticides aja ndi zinthu zofanana ndi zinthu zimene zozo. Chifukwa tikapanga chonchi, it creates administrative pressures. Chifukwa ma organization ngati amene amafunika kuti azilandira ndalama zokuti azitha kuyendesera zinthu zawozo. So that also creates fiscal pressures. Mene tukamba panopa tikundina kuti fiscal deficit yathu it's about 9.7% of GDP or somewhere about there. Mene tikupanga project this year. So now tikakhala kuti ndi mabungwe okuti osakupanga phindu. Mabungwe aja ndekuti zotanthauza kuti boma liyenera kupita kuja makathandiza. Kumakhala so issue ya ma bailout. Mene timaitchula ija kuti boma nga distribution sikugwira ntchito koma boma likuona kuti distribution ndiyofunikira kwa iwo. Imapezeka sokuti ndekuti muyena wapasaso capital injection. And zimene zichaso zimapezeka zochioptions zifuna kuti anthu aja boma apasa chithunzithunzi kuti olodisayendetse bwino chinthuchi. Ndekuti boma lizabwerabe zatipasa ndalama zokuti tipange ma bailout amene wawa. Koma chinthu chokuti pali makampani ena okuti ifeyo ngati dziko we can't live without. And makampani amene wawa ndofunikira chifukwa kuti private sector yathu ndi chaso yogona kwambiri. Private sector yathu sikuthandiza dziko lathu linoli. Pokamba kweni nkhani ya maloni. Bwana Elvis, sitingamapatse anthu maloni kuti adzikalima. Ayi. Pa program ngati imeneyi. Kono kunabwera zinthu zijangati za mega farms. Program ngati imeneyi yenera kukhala woyang'ana value addition. Kuti anthu aja akalima, ali mchimanga, aunena kuti afuna kupanga ma conflicts. Tenta thandize. Ndiso popanga chimene chocho company ngati simaina zikuita ntchito yokha ngati tikuyang'ana nkhani ya value addition. Amene kuti agwirane manja ndi Malawi Bureau of Standards. Chifukwa chokuti tikapanga ma conflicts aja. Ngati ma conflicts aja sali certified by Malawi Bureau of Standards. Mukagulitsa kuti kulibe kogulitsa. Komanso popanga so zimene zizi company ngati imeneso ikhaleso ndi igwireso manja ndi makampani ena kuti anthu azitha kukhala ndi access to market. Tikanena kuti access to market sitikungoyankhula za domestic market yokha. Tuyang'anaso ma market akunja. Chifukwa kuti anthu amukapasa ndalama zimene zizi. Ngati mufuna kuti ndalama zibwezedwadi, mwapasa ndalama, mwapasa certification. Athandizeni kuti ang'ane misika. Chifukwa chokuti akayang'ana misika ija, zinthu zawozo atha kuzipititsa kunja akazigulitsa kubweza forex mu dziko linoli. Komano tikamango apatsa anthu ndalama oti anthu amene wawa sitikudziwa zoti in the collective good. Chifukwa portfolio ija tikamayang'anaso timayenera tiyang'ane kuti chifukwa kuti ndalamazi zikupanga kuti tachi ma sectors atiwo a economy. Chifukwa ngati fewa Malawi tinasankha ma sectors okwana 4 oti tikuona kuti angatibweretsa the quickest value addition, which is agriculture, tourism, mining and manufacturing. Yet anthu osewa tikapasa ndalama sipamakhala picture yokwanira bwino kuti anthuwa akupanga tachi sector itiyo. Tinoyenera kuzigawa ndalama zikuti awawa ngati pali anthu ena ake akuyang'ana value addition in terms of mining. Anthu awawa ndiyo kuti ma products awo mena zikapanga amene wawa azikhala ma finished products. Pasakhale sukuwapasa anthu ndalama oti azikapanga ma raw materials kapena ma raw products. Ndekuti zimenezo abanda zofunika soti munthu akhale ndi skill set yokwanira. Anthu amene amatenga ngolomero amakhala ndi ma skills ngati ameneyo pafunikatu ukadauloso wapadera. Kono tili tiveta so kumalayo kunoko. Tiveta ijaso ntchito yake ndi imeneyoyo. That's why tunena zokuti chinthu ngati chichi sichimango ine chikhale musailo. That's why tinakamba sokuenzera kuja kuti mwene ukhale ma regulations okwanira muno bwino. Oti ndalama zimene zizi tisamango zipereka ngati kuti mwina mwachinkondwa ngati kuti ndife ma billionaire. Chifukwa mafuna ndikukonze ndikuyambira kuja makamba za 1.4 ndi 144 billion. Mene ili pa lost imene iyi. Komanso kuliso ndalama zina za nkhani zoti zikukanika kupangidwa recover ku genuine way. And we have to ensure kuti anthu ngati amene wawa akupanga zinthu za value addition. Chabwino ndikutuleni pang'ono titowereka ikurumpi ntolankhani wathu Netha Hara ali pa line pa. Netha, mmawa bwino wadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya kumeneko kwacha bwanji? Kwachanso tu nkhani ndi imeneyi. Chabwino. Apa talowera ku bolero kuno pamene tikhale tikucheza ndi Mr. Chimimba. Chabwino achimimba nkhani ndi imeneyi. Kodi ngongole za boma za MEDEF yomwe kalero inkadziwika ndi dzina loti misi zikuyenera zipitirirabe pamene bungwe lisili kupeza phindu lina lililonse. Okay, ngongoleyi ndikukhulupirira kuona kuti amene anayiyambisa president amene anazayambisa kuna kuti pakhale
kupereka ngongole kwa anthu ang'ono kapena anthu amabizinesi ang'ono anali ndi cholinga chabwino. Komano panopa ngongole iyi sikupindulira anthu amabizinesi ang'ono kapena sikupindulira makamaka munthu wakumuzi weniweniyo. Andi tikumulakwira munthu amene anali ndi maganizo oyambisa programu ya NIFI kuna kuti ipindulire anthu akumuzi. Chifukwa munthu wakumuzi weniweni ndani sakupindula, amene akupindula kwenikweni ndi andale. Ndiyeno chimene ndingaone ngati patakhala kuthekera kapena ndondomeko yabwino yona kuti munthu wakumuzi ndi amene azipindula, zikokhala zinthu zabwino kwambiri. Amalawi tikukhala ndife anthu otembereredwa kapena anthu amene sitikuziwa kumene tikulowera. Chifukwa wina amakhala ndi maganizo abwino koma ena amabwera ndi maganizo olakwika. Ndiyeno programu iyi sikupindulira kwenikweni munthu wakumuzi kapena sikupindulira munthu wa business. Okay, mwachisanzo 2025 si 2024 tinamva pakairesi akukhuluzi kuna kuti anthu akukasiya kapena akulilongwe mbali imene kumawechokera president opuma kapena chigawo cha palilongwe akhululukira ngongole yachani ya NIFI. Pamene azimayi akubholero kuno kulumpi akubholero azimayi amene anatenga ngongole ya fedeza ya NIFI anali inyankuleke kuti abweze chani ngongole mpaka na lero akwakwenye. Koma ena kuti anakhululukidwa. Ndikaona amene anakhululukidwa ndi andale kapena amene akusapota amene amasatira zipa. Ndiyeno ine ndingopempha ngati mkhuzidwa kuna kuti ngati pangakhale kuthekera kapena ngati mwina ngongole isamayang'anidwe kwambiri ndi anthu andale koma izi yang'anidwa mwina ndikabungwe kena kake kapaderadera mwina zikho kutithandiza kapena. Tathokoza tu Mr. Chimimba. Mene mundimene tachezera kuno kurumpi. Kuza kwambiri Netha chifukwa cha nthawi yako kumeneko. Innocent, tsopano ndalama zambiri zikutayikabe. Nthawi ni nthawi. Turnaround strategy khale yotani ndalama zingotayika kapena pone pakhale stand ina ikonena kuti ife mwina sitipereka ndalama uku ngati boma chifukwa zikuoneka kuti kuchuluka chibwana because zikuoneka kuti ndalama zikupita go down the drain all the time. Ziyende bwanji pamene? I think abanda anayamba kufotokozako kambako ndithu mfundo zingapo zimene zikhoza kuthandiza kuti mwina thumba limene likhale lopindulira Malawi. Tinene chilungamo eti vuto limene ku Malawi kuno tili nalo ndi nkhani yonena kuti access to loans ndi vuto lalikulu limene mwina anthu ena akupita mu commercial banks kuti apeze loan ndi chinthu chovuta kwambiri. Olatakhala kuti ali ndi malingaliro abwino afuna apange business so kubwera kwa boma chonchi I think inali njira yabwino imene nakatha kuthandiza anthu amene ali ndi chidwi choti afuna zichita zinthu zopindulira miyoyo yawo, zinthu zimene zikhozopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Kunena chilungamo, the idea is good. Idea is very good, very brilliant. Komano, the problem is execution. Kuti how do we execute? Are we really serious? Kuti timafuna adi kusintha miyoyo yawo anthu kapena izizi ndizichati kumakamba kuti akhanga tipamakhala some political influence pa zinthu ngati izizi. So mwina it's time mwina titakhala pansi ndi kuchiyang'anaso chinthuchi kuona kuti kodi ndi ma areas ati amene tifuna tipange improve kapena ndi ma areas ati amene mwina tikwera tiwachotse mukayendetsedwe ka ndondomeko imene iyi ya NIFI. I think ya MEDEF. I think titapanga zinthu zimene zozo mwina tikhoza kukhala ndi chitsogolo chabwino. Anthu akalemba mayeso a MSc kapena mwina anthu amene akupita mu technical colleges chani anthu amene acha mwina ndi anthu ofunika kumapanga prioritize kuti okay ife tikupatsani loan iyi mugule mwina zipangizo izi mutithandizire motel. I think abanda akambapo za value addition. I think those are the areas zimene mwina tikwera tiyambe kuganiza kuti mwina ngongole zimene zizipita kwa anthu awa. Komanso tisamangoyang'anira I know anthu amene ali mwina mu middle class amene akugwira ntchito kandi aphunzitsi kani ndani amafuna mwina capital kena kake kamene kakhoza kuwathandiza kuti mwinaso azipanga complement salary imene amapeza azipanga kena kake kakang'ono akhoza kulembapo ntchito anthu awiri atatu koma mwina anthu amene achamakhala alibe mwayi okuti akhoza kutenga ngongole imeneyi ayayi ali pa ntchito kapena iyayi awawasali mukatigolo imene ikuyenera. I think ngongole zino azipange
build in a way yonena kuti zifikiredi anthu amene akhoza kukhala ndi phindu mu economy mene anafotokozera Banda mwina andirekeze pamenepo chabwino Banda ni MEDEF ipitire kulandira ndalama kuchokera ku boma ineyo ndikuona ngati pakali panopa ayi MEDEF lisandileso ndalama kuchoka kuboma chifukwa mine tikupanga ndiyo kuti chidebe chathu nchoboka koma tikuchitirabe madzi tikupanga expect kuti madzi atatu kuchitsime tikafika nawo kunyumba kuti zinthu zokuti zosagwira mumaganizidwe chinthu ichichi chimafunika structural review chifukwa chokuti pali njira imene ndiyo mafunika mpange constitute that's why tinanena kuti kuyambirira kuja kukhale malamulo ogwirika bwinobwino okuti aziyendetsera chinthu chimene chichi chifukwa chokuti imene zakhala pano panso kuti wina aliyense ngati iweyo uli ndi business plan yokuti anthu akayipanga accept ngati iweyo uli politically connected ngati iweyo uli politician ukumatha kupita ukatenga ngongole kumene kuchako chochitika chako chisakudziwika kuti chikhala chani kunena kuti uzabweza zinthu zicha drama zicha komanso chinthu china ife tikuona kuti bungwe ilili likufunika di overhaul chifukwa chokuti ulolani filicha amapezeka kuti anthu akupita kukapanga celebrate kuti apanga disbase 100 billion which is crazy inyo mwene kupanga celebrate kuti mwapanga mwapanga pindu are you serious as a nation kapange ndi tupkando ndikuita na president kuti tikusangalala kuti tapereka ngongole zinthu ndi zinthu zokuti ife it gives us pause as economists timona ngati kuti mwina ma policy makers athuwa ndi anthu okuti safuna kuthandiza Malawi ndi anthu achikuti afuna kungaphimba Malawi maso ndi zinthu zokuti akuitwa zozota Malawi woenawo kuthekera kulibe kuti angati kugwiritsa ntchito ndalama zimene zibwinobwino maloni ngati amene wawa asanayambireso akufunika ayikidwe magulu osiyana kukhale kuma micro enterprises anthu okuti abantu kuziwa zokuti ndalama zawozi zikhala za value addition kukhale anthu ena aja okuti akupanga agriculture borrowing amene akhale sa value addition yayikeso mu segment yawo kukhale anthu ena okuti toyang'ana azimayi ndi ana kuti mwina iwo kuthekera kwawo kulibe kuti mwina akati kumapanga zinthu za value addition komabe afuna kutukula miyoyo yawo chifukwa chokuti iwo aja akatukula miyoyo yawo akalimbaso anthu ntchito zimakhala kuti zikuthandiza komano choyipa ndi chokuti tizapasa anthu ndalama azikapanga mabusiness oti azipangaso drain forex mu dziko linoli chimene chicho nimene tikukana ifeyo so pakufunika kuzukuta bwinobwino pakali panopa tikupempha boma kuti zizayimitse kayi musangopanga zinthu kuti mupange apizi anthu oti anakuvoterani last year musiye kayi zimene zizi ngongole kumangopereka organic willingly zimene zizi tikuzifuna Amalawi akufuna kutukula miyoyo yawo Amalawi afuna kutukula dziko so inuyo ngati ma policy makers mupite mukhale pansi muyang'ane kuti chinthu chitinga chipange turnaround bwanji and chikamazayambaso chizakhale ndi ndondomeko zogwirika zokuti zingathe kuthandiza Amalawi zingathe kuthandiza economy yathu zingathe kuthandiza kuti ndalama zimene zimene tikumapereka ifeyo ngati misoko zithe kutipindulira ifeyonso ngati Amalawi zithenso kupindulira kweni anthu aja ali kumudzi aja popanda kupanga zimene zizi innocent every year will come here every 5 years will come here tizinena kuti ndalama zitaononga ngati kufunika mabela uti kapena ma right off zinthu zimene zozo chabwino amkandawire muyambe ndinutsiriza programu ena amanena kuti mabungwe ngati amafuna kungwathetsa samapitirire kumayi kuno foti sapindula mutipo bwanji ine imene ndakhala kunena kuti tithese program ngati imene sizithandiza chifukwa tione mavuto amene Amalawi akukumana nawo makamaka achinyamata amene tani naja makamaka achizimayi amene tani naja umphawi ndi waukulu kwambiri ndi program ngati imene ndiofunikira kwambiri kuti ikafikira Malawi ena aliwonse pamene ali koma chachofunikira ndi jatazinena kale kuti tichite improve ma areas amene muli wiki china ndichija soda chinena kale kunena kuti tapeza vuto lalikulu kwambiri nchifukwa chani company ngati imeneyi kapena program ngati imeneyi ikupanga malosi chimene tachipeza nchonena kuti anzathu andale pena paliponse kayakhale constituency governor kayakhale area governor kayakhale chairman kayakhale wakuti ndi amene no akumachita access maloni ngati awa kusiyana ndi Amalawi ena ake amene akanayenera kuchita access maloni ngati awawa chifukwa kuti vuto lalipeza ndikhulupirira kuti
solution yake so titakuipeza kuti anzathu andale pena paliponse wanu tisaope asasokoneze chuma cha dziko lino asasokoneze program ngati imeneyi komanso wina aliyense akhale police officer wanzake even andalewo tachite police tisaope constituency governor tisaope regional governor tisaope wina aliyense chachikulu nchonena kuti ndalamazi sizandale ndalamazi siza munthu ndalamazi za msonkho wa Malawi koma ndalamazi zifunika kuti tichite create employment ya chinyamata tichitenso create empowerment ya azimayi ndi wina aliyense tikatero ndikhulupirira kuti program ngati iyi ipitirire komanso program ngati iyi ithandiza pa chitukuko cha dziko lino koma chinanso nchije tachinena kuti malo mwina atoti tizingopereka kwa munthu bwanji achite create kuma cooperatives ndi kukhalenso waife ma civil society ndi vena kuti tatiye tithandizane tipereke civic education kuti tikamati cooperative iutanthauza chani anthu atakhala 10 20 30 ndi mwina moteromo aziphunzitsi mamidzimu manesi amene ali region ma health surveillance assistance ndi wina aliyense athandizike kuti dziko lipite patsogolo tichite create employment imene tanenera muja komanso malamulo aja ku parliament tayike ndondomeko zake tizike sobwinobwino komanso tione kuti group lina lililonse likakhala kuti lalephera chaka chinacho ena akulephera chifukwa cha ma political affiliation aja tiziyamanga pakhale enforcement mechanism kuti munatenga ndalama za boma mwazisokoneza simunapereke loni ena ake azimangidwa chifukwa kupanda kumangidwa nchifukwa chake wina aliyense amatenga ndalama zimene zingati zaulere komanso achinyamata amene tikumalemba ntchito ku MEDEF kapena ku NIFI ka program yanji tikhalenso ndi competent people chifukwa paliso ena amene amatengeraso opportunity kuti poti ineyo am connected to a particular political party ngakhale nditapereka ndalama izizi ngakhale sanabweze anthu wina wake sandichotsa panopa tikudziwa pali ena ake kuti they are not competent koma chifukwa they are connected that's why program ngati imeneyi sikuyenda tatiye tiyesese kuti tikapena paliponse tilembe anthu odziwa ntchito oti angathe kuthandizira kuti dziko lipite patsogolo choyambirira tikonde dziko la Malawi tiakonde Amalawi nikhulupirira after 5 years tikakhala kuti zonsezi tazikonza bwinobwino dziko likhala pena pake tathokoza kwambiri amkandawire abanda sutithokozeni ndiyesa kuti mwamaliza mfa maganizo aja mwapereka aja kuoneka kuti amene aja ndiye conclusion yani sichoncho abanda ndipo Elvis ndiye munthu wodziwa kwambiri fani madabu akuti ndimene ayankhulira mkandawire ndionjezera poso chake tathokoza kwambiri abanda Innocent tsirizani mwachidule nkhani yende bwanji kuti chitsogolo I think my insights amene tamva apa ndi my insights abwino kwambiri nkhulupirira kuti anthu amene akumvetsera akhoza kukhala kuti aphunzirapo zinthu ziwiri kapena azindikirapo zinthu ziwiri akuluakulu aboma aonenso kuti anthu ndithu ali ndi chidwi anthu akudziwa kuti mwina ngongolezo ndi zofunika komano zikuoneka kuti zili ndi mavuto akayendetsedwe mwina mbali yakayendetsedwe itakonzedwa I think mwina zimenezo zikhoza kuchita bwino komanso chinene kuti dziko la Malawi ndi dziko la wina aliyense si dziko limene amayenera adzipindula anthu ochepa chabe wina aliyense akuyenera adzipindula makamaka zinthu ngati zimenezi ngongole zimene ndalama zake zimachokera ku misonkho imene Amalawi amapereka aliyense ngati wapereka msonkho aliyensenso akhale ndi mwayi ndi ufulu onena kuti akhoza kupeza anawo ngongole ngati zimenezi so ndondomeko zimene zimakhazikitsidwa apo tenga ngongole zikhale zonati Malawi wina aliyense akhoza kufikira chifukwa alipo Amalawi ena they are not interested mu nkhani za ndale alibe chipani china chilichonse chimene iwo amatsatira kapena alibe wandale wina aliyense amene amadziwana naye kodi amene asiya kukhala Malawi chifukwa sadziwana ndi wandale wina aliyense siziwena kukhala choncho so I think iti apemphe andale ma MP makansala magavana kaya mandani anduna ingakhale mwina president amene kuti mwina aonetsetse kuti zinthu ngati zimenezi zisamafikire ku ndondomeko zimene ndi zabwino zimakhala ndi pokhazikitsidwa apo zinakhazikitsidwa ndi malingaliro abwino komano zikuonongeka chifukwa chakuti anthu ena afuna apange serve my interest andale I think zimenezozo zithe zilekeke tione mwina ngongole ya MEDEF ikhoza kupindulira dziko lino akuachotsa anthu mu mphawi akuathandiza anthu atukule ma business yawo komanso atukule miyoyo yawo dziko lino kumapita patsogolo Innocent tiyamike kwambiri chifukwa chokhala nafe titokozeso Amalawi nonse chifukwa chotsatira programu iyi ndi Elvis Sawahowa pitirizani kumvera Wailesi Times
Amalawi kulinji ino kumamenya kumametsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda manji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakaatadzirediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji